Harry? Ie, Harry Prytherch. O, mae'n dramatig hwn. O, mae fel eitha. O, mam. Adyn, wyt wyt ti'n gorfod? O, beth ti di wneud? Dwi wedi torri brych fi. Sut nes ti wneud hynna? Nes i disgyn yn ysgol. Reit, beth sy'n digwydd? Oce? Fydd anaesthetist, doctor, oce? Fydd o, ti'n mynd i fyny theatr ar troli, efo mam. Ie, os mae mam dywed. Ie. A wedyn, be mae'n gwneud ydy? Mae yna pin. Dim yn dod yna. Hefo hwn, hefo magic cream a stopio teimlo fo. Sy'n mynd i teimlo. Oce? A wedyn maen nhw tynnu'r pin allan wedyn a jyst gadael tiwb plastig i fewn. Tiwb plastig? Pin bach fel hynna, ie? A mae yna tiwb bach plastig tu fewn o just o fo. Ie. So pan mae'n mynd i fewn, tynnu fo allan, dim ond y plastic tube sy'n mynd i fewn. Oce? Oce. Iawn? Ond fydd o dim brifo, oce? Oce. Iawn?